Angami Sports Association khan December 2nd IG Stadium Kohima te belt wrestling karne coaching camp aro referee clinic organize kuri ase. Coaching camp karne ASA khan World Ailish Federation, All India Traditional Wrestling aro Pankration Federation logote collaborate kuri ase. Coaching te hikabo nimite Kyrgyzstan pra tinjun aise, kote ekjun coach aro dusra duijun toh players ase, aro India AITWPF pra ekjun ase. Takhan Dimapur Airport punchise aro ASA khan pra takhan ke receive kurise. Hornbill TV pra etu opor ASA la president Lubezo Keseye kotha kurise. Ahibi details sabo. So, welcome to Nagaland. Thank you very much. Thank you. And we, the office bearers of Angami Sports Association, welcome you heartedly. Wish you a very good stay in Nagaland. All the best. Thank you. Thank you. Hornbill TV te yate Dimapur Airport te ahi kena ase, aro aji Hornbill TV yate airport te ahi kena thaka toh ki karne ase koile, Angami Sports Association khan December 2nd te belt wrestling laga coaching organize kurile ase, aro etu coaching te hikawole ahia tinjun Kyrgyzstan pra ahi ase, ekjun toh coach aro duijun toh etu khilia laga duijun ase koishe, aro India pra bi duijun ahibole ase, ekjun toh aji ahibo paribo, hoile bi dusra wala toh kali he turn up kuribo paribo koi kene jani pa ase. Aro ekta exciting hoile Kyrgyzstan pra ahia tinjun ahibo thaka nishina coach na milai kene alag duijun toh itu bar wrestling te, Hornbill wrestling te hoile bi taijun participate kuribole ase koi kene yate Angami Sports Association khan la side pra bi information pai kene ase. Mohan itya yate ASA laga president aru members khan ke bi kotha kuribo. Itu eklai nohoi, hoile bi mohan players khan turn up kura, guest khan turn up kura khan hoile bi capture kurine apni khan viewers khan ke dekhabo. Ami khan aji yate ahi kena khara kura toh Kyrgyzstan para wrestling coach ekta aru wrestler duita ahi ase. Aru India para All India Traditional Wrestling Federation Senior Vice President aru Vice President aru ami khan laga interpreter ekta laga nimite interpreter ekta enika hoi kena tai khan choi jon ahi ase. Etu nimite tai khan ke receive kuribole ahi kena rukhi ase. Tahan ahia la purpose tu ki ase? Ama khan Naga manu laga kusti khelia toh, ama khan laga style khan, ama khan laga tactics khan aru belt wrestling Kyrgyzstan aru Kazakhstan khan khelia laga style eki ase. Aru ama khan Naga manu belt wrestling itu practice kuri loile piche te ama khan laga youngsters khan ahi thaka khan itia para training kuri loa khan jai kena manu logote compete kuribo paribo koi kena ama khan international laga wrestling coach aru demonstration nimite wrestlers khan duita ani ase. Oe, ama khan Angami Sports Association para etu organize kuri kena ani ase. Training to 2nd December te IG Stadium para lobo. Phujor 9 baji para 4 baji tak lobo. Okay. To so far kiman jon etu coaching karne register kurina ase aru age group khan tu kine ase? Angami Sports Association laga umbrella under te charta units ase. Northern Angami Sports Association, Southern Angami Sports Association, Western Angami Youth Organization, aru Chakro Youth Organization koi kena charta units ase. Each unit para 20, 20 players ani ase. Aru referee clinic te bohibole manu officials nimite 10, 10 ani ase. Milai kena ama khan 120 nishina eki logote training lobo. Moikhan, hoi, we are very sorry on our part that we couldn't invite the whole this Naga tribes. Kintu amokhan Chakhesang Sports Association ke bi invite kurishe, Zeliang Wrestling Association ke bi invite kurishe, aru this Chang Sports Association ke invite kurishe, aru Pochury Sports Association ke invite kurishe. Acha, to apni khan itu coaching to ek din ase, coaching piche te apni khan tahan ke platform kunba di ase na nai after you train them? Hoi, upcoming Olympic in the year 2024, February 2024, tate amokhan belt wrestling conduct kuribole ase ki amokhan itia training loa khan amokhan tai khan logote trial selection ekta thaki kena amokhan laga team, Kohima district team, Chumukedima district team, aru Dimapur district team, manu aha khan logo para select kuri kena NOA te pathabo. Amokhan laga aim tu hoile, amokhan laga youngsters train kuri kena World Olympic tak manu logote compete kuribo para laga koshish kura nimite world head coach khan ani kena hikai ase ki amokhan laga training success hoise koile amokhan Angami ekla nohoi kena amokhan bi propagate kuri kena the whole Nagaland itu belt wrestling laga rules and regulations to hoile amokhan para shuru kuri kena kon kon interest ase, kon kon tribe interest ase, tai khan ke bi hika shuru kuribo koi kena amokhan itu target kurishe. Aru wrestler duita ani ase ki tai duijon para demonstrate kuri kena amokhan ke hikabo. Aru on 4th of December wrestling din te, Hornbill wrestling din te tai duijon ke bi participate kuribo dibo. Hornbill wrestling te tai duijon khelibo dibo. Inika laga bhabna para tai khan ke ani ase. Itia karne iman hobo. Hornbill TV apni khan ke itu laga related news updates khan bi ani thakibo. Moi reporter ke Christian Yokie hua with camera person Wong for Hornbill TV Dimapur.